Itinagan ti Ama. Napalabas. Napan ni Hepe Salvador iti balay ti pamilya Rugante, ket nagsarita da ken ni Don Leon. Nasirok tinaud-udi nga agat atap ti Hepe ken kuana. Isu nga inkagumaan na nga inalilaw ti kasarsarita na. Iti sabali a bangir. Napan ni Mayora Chona itaayan ni Padre Simon, ket inyibkas na ti marikrik nana, may papan kadagiti mapaspasamak iti lugar nga iturayan na. Pinatibker met ti padi ti pakinakem ti Mayora. Iti panagawid ni Mayora Chona, nagsarita da ita asawa na. Itagagayem, tinggan nyo tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Amom, Jack magustuhan ti imbagbaga kanyak ni Hepe Salvador. Leon, Hagasem ta syakit din ti atapon na nga da itilikodan tinapasamak ken kuana. anya? Anya ko maaga po pagatapan na ka. Day tangarod ken. Agin lalaing da a Hepe Salvador. Idin tutawan mo ti mararamidan na may papan ka dagiti napaspasamak. Aguray ka, Chona. Oh, apay, Leon. Amangan no isumat ti mang butbuteng kanyak. Anya? Natured nga min nagsasao ni Hepe Salvador. Isu nga da posibilidad na nga isu ti mang butbuteng kanyak. Apay, Leon. Adda ka di amo ni Hepe, maipapankan ka. Malaksid kada kami kan ni Bugi. Pasig adagiti talkem at taong ti makammo iti pudno maipapankan ka. Ita, ibagam man kanyak. Kasano kuma nga adda mo ni Hepe Salvador? Dayta kuma ti amirisam. Kumusta ti panagsawar iti aglawlaw? Negative, Chief. Awan tinapaliw may posible a pagpaggadan ni Padre Simon. Sigurado ka? Wen, Chief. Amangan mo no nagbidot kayo laang, Chief. Jack Amo Mendez. Ngam talaga asabali ti agparparik na kanyak. Nang runa katladawan tinakamamas anapasamak iti naudi apadi. Tinay patulod kanyak. Kasano ko maamairaman ni Padre Simon? Amumat anasingad kamin kini Simon. Ket posible nga aramaten da ni Padre. Tapno maaramid dati kayat da kanyak. Naawatam ka di tibiling ko, Bogi. Nalawag, amo. Ket di kagdanag. Siya akong di makamoy ti amin. Siguraduem laeng ti amin. Amangan no may sagmakak mat. Amo, agtalig ka kumakanya. Dakkel ti panagtalig ko kan ka, Bogi. Amom da ita. No kasta nga ron, siya akong di makamoy ti amin. Ket sigurado asaan kayo amaan ano. Ket kang runan. Mapunas ton tanyaman nga atap kada kayo. Dayjaya Hepe Salvador. Napatagsakit ni tinagsaritaan nyo ka ni Bugi. Palpaliiwan na kami kadi, Chona. Saan, Leon? Naira na lang ang nakita kayo nagsarita. Nakaserseryoso ti panagsarsarita yun. At dati may sa parikot iti negosyo. Isong lawlawag ko kinibogi noan niya ti rombang haramidan na. Ha? Isupay laing ti makamo ang mga sikaso. Jack kaya ti romwar di ti balay. Taapay. Jack ikan iti gundaway ti asino man niyagpangpanggap iti tax kanyak. Anya? Day tatagpaiso. Isong agtali na idak pay laing dito'y balay. Monica, adtuyan ti gatas mo, balasan ka. Agyaman na kiyaya ising. Ne, makumikom kansa Pampanunutag laang no anya ti kasayatan nga aramidag. Ha?
Kaya't ko ti ad-adda ang makatulong. Itilaksid dagiti riribok ang mapaspasamak diti lugar tayo. Anya, Amok ngamin ang makatulong ti pampanunutak. Tapno mapagtalinaad tayo ti pamati dagiti umili iti namarswa. Mamati ka mat siguro ita Narding. Sana ka man ano ditoy. Simon, Agnanaedak iti pagtangan ti Diyos. Anya kumangay ti dakas sa mapasama kanya. Simon, idi pinagaramidan da iti nakamamas ti sigod apadi ditoy. At damot laang ditoy pagtaangan ti Diyos. Narding. Dakkel ti pamatik iti Diyos. Takidapod nuna. Tunggal agri nga kiti agsapa. Kidkid dawag kankwana asapay lakuma. Tatarabayan nak iti agmalem. Tamo mat siguron. Napaggat ti trabaho. Kayarigan na nakapisukan iti tanam ti may sa asakak. Ngem saan nga umdas ti panagtalag tayo laang kankwana. Tapno mailiklik tayo iti paggat. Naskan nga agad na tayo matakanayon. Laglagi pom kumaday ta, Simon. No maipapan ka dagita a proyekto, dakkel ti maitulong ko ken ka, Monica. Agyaman akno kasta, mama. Ngam iha, laglagi pam kumamot ti karadkad mo. Ha? Amo mo ta na paggad ita ti aglawlaw. Amang ano anya ti mapasamak. Mama, jak kayat ti paidagalatan iti butang. Iso nga ron nga aramidak ti kastoy. Tapno maalokoy kumat ti kaatuan kadag iti umili. Asaan arumbang ang mapukaw ti panagtalag da iti Diyos. Ta iti tenga ti riribok ang mapaspasamak ita. Tila ang Diyos tinamnamaan tayo, ang makaisalakan kada tayo. Siguraduhin nyo, asan pa lang nga pumanaw dito simbaan ni Hepe Salvador. Kaya't ko amay pamay sa tatensyon na dita. Isungay patong palyo timbagak nga ramidan nyo, ha? Sige. Agtalinayadak lang dito'y pwesto. Tapno may kanak iti gundaway, kat maaramid kumatan, tinaibilin kanya. Sigun ka dagiti kakadwag. Sigurado nga awan ti paggad, Simon. Kunak tumat nga menken ka. Agpakada kami nga ruden. Agyaman nakiti panangyali kakam kanya, Narding. Tarabayan nakakumaka na yung tinamarswa, iti tunggal pagnam. Narigat ngamin. Putok dagi jay. Umay ka, Simon. Naskan ngaglingag ta. San arumbang anak kamarangmang ka ditoy. Narding. Umay ka, Simon. Darasan! Di mo ko na di mo magustuhan ti aramidak, papa? Iha, awan ti panagkadkad ko itar aramidam. Tilaing kayat ko. Ket, aganat ka kuma. Di kaldanag, papa. Saan na ka may sagmag? Tumultulong aglaang mat. Awan ti pagpagadak iti dayta abanag. Iha, laglagi pem. Dagiti managdagdagas. Kabailanda pagaramidan iti dagas ultimo dagiti nasisingpet a tao. Ket dayta ti pampanunotek. Ngamin, jak kayat amay sagmak ka. Iha. at damot punto ni papamket balasang ko. Yaya ising, di mo ko naan ang mabutang kamagkan. Saan nga iti kasta, Monica? Iso na laeng tada posibilidad ti imbaga ni papam. Narigat no adakit din mapasamak adakes. Bayat ti panang tulong mo kadagiti umili. Yaya. Sigurado adagiti dadakkel mo ti kang runaan a masakitan. No addadakes a mapagteng mo, balasang ko. Masiguradok adito'y tinagtaudan dagiti aputok. P1 Mendez. Chief. Saan tayo agsardeng? Aging gangawan ti maduktalan tayo. Wen, Chief. Amang ano dapay lang iti aglawlaw ti asino man ang nagpaputok. Matungpal, Chief. Ala, agwaras tayo kakadwa. Kartingan nyo. Yes, sir. Mendez, follow me. Matungpal, Chief. Addak lang itilikodan nyo. Anya jay ko nam,
Inyawag ti may sa apulis ni Hepe, ang nagresponde da kano simbaan. Anya, Sigun mo't iti awag ti may sa a staff ko iti munisipyo. At da kano nagre-remo kay simbaan. delikado daytoy. Anya ti kayat mo asawan, Leon. Ang mga nuan niya ti mapasama kini Padre Simon. Oy, saan ko malapdan ti bagik? Rumwara kita matlaeng. Anya, sa dino ti papanam. Ijay simbaan, Jonah. Naski na maamuag nuan niya ti mapaspasamak. Ang mga numatang rangkit din ni Padre Simon. Monica, balasang ko. Apay akala at arimuarda papakan mamam. Jakmat nga rod amo, yaya. Mas daawak. Kasla madandanagan ni Ma'am Chona. Dahil ta tinadlaw ko. Lukas ta nga rod. Sigurado nga da mapaspasamak. Monica, Naskan ang maamuak no anya dayta. Jaklakit ti mabalinti aguray laktan ditoy. anya ti kayat mo asawang. Rumwarak mat, yaya. Ah, ay saan? Narigatan. Agtalinag talaangan dito balay. Ang mga nuan yakit dito mapasamak. Narding, anyang hay, nakita yung kadi siya nagpaltog. Saan pa'y, Simon? Iswa delikado pa'y laeng. Narding, Mamati ka mat siguro itan kanyak. Delikado. Paggadti pa si mudaag tinaawat ko aladawan. Narding, no talagang ang dagpangpanggap kanyak iti dakas. Gapo iti panagserbing iti Diyos. Anyang arod, Simon, di tatagpaisosan ka di. Iswasaan na ka madanagan na pulos. Jaske. Apay nga adda mayora. Delikado ita ditoy. Agyamanak tadimon impilit ti kayat mo, Monica. Kunaklakit din no ipilit mo latta itay ti rumwar. Yaya ising. Ay na, di kalakit di palubusan a rumwar. Kan oray no kidawam siguro ako yugan ka. Sa anak matlaang nga umanugot. Maawatan ka, yaya. Ngamustumot nga mintimbagam. Delikado. Ang mga nuada nga agpaiso ti dakas na mapasamak. Dahi tangarod kat. Amumatan. Napaggad ita ti sitwasyon. Nang runa kat saan pa'y laang anatiliw dagiti agraira ama nagdakdakas. Kasanoon no adadalaang iti asidag. Uno saan umararubayan dalagayam. Yaya. Narigatan no adakit ni dakas ang mapasamakan ka, balasang ko. Siyak lakit di tidakas kin ni Sir Leon, no bilang laang tada tidakas ang mapasamakan ka. Yaya, adala ka iti arubayan. Anya! Anya ti mapasamak kadayaya isingken Monica iti dayta agundaway. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama! Napalabas. Iti panagsarsarita dagiti agasawa a Don Leon ken Mayora Chona. Nakuna ti Don nga amangan no ni Hepe Salvador ti mangbutbuten ken kuana. Ngem sinaludsod ti Mayora no adda ti ammo ti Hepe maipapan iti pudno a kinatao ti Don. Iti sabali a bangir. Nagturong ti Hepe Salvador iti simbaan. Gaputa nagdanag daytoy iti nakaawat iti ladawan daydi napapatay apadi iti San Bartolome. Madamati ka adda dagiti pulis iti simbaan idi nakangegda iti putok. Dagos nga rod ang nagwaras dagitoy. Kabayatan na, panggap ni Monica ti mangsurot kadagiti dadakkel na, ngem linapdan ni Yaya Ising. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela na pauluan. Itinagan ti Ama. Maawatan ka, yaya ising. Gustomat nga mintimbagam. Delikado. Amangan nuada nga agpaiso ti dakas na mapasamak. Dahi tangarod kat. Amumatan. Napaggad ita ti sitwasyon. Nang runa kat saan pa'y laang anatiliw dagiti agraira ama nagdakdakas. Kasanun no adadalaang iti asidag. Uno saan umararubayan dalagayam.
Narigatan no adakit di dakas ang mapasamakon ka balasang ka. Siyak lakit di tidakas kin ni Sir Leon. No bilang laang tada tidakas ang mapasamakon ka. Yaya, adda nakastruk iti arubayan. Anya? Nakita yaya. Nagtarian nagkamang ija likod ti balay. Ay, Diyos ko! Ang mga no anya ti mapasamak ka data. Ang mga no kriminal tinakita am. Umay ka yaya. Agpupok ta ija si Leda. Awagan ta da papa. Kartingam. Naipakamugay madagos kada kayo, Mayora. Wan, padre. Inyawag ti may sa pulis ni Hepe. Kan ti may sa nga staff ko. Anyan ti aramid ti tao. Ultimo pagtaengan ti Diyos. Maituroddan a pagaramidan iti dakas. Mayora. Maamakak, padre. Apay, Mayora. Ang mga numaulit ti napasamak iti daydi padi a sinublat mo. Di kagdanag, Mayora. Sana mapasamak kanyak, tinapasamak kan kuana. Saan tayo ngagsardeng, Mendez? Saan tayo apumanaw ditoy? Aging saan tayo amaduktalan, no asino at talaga dyan nagpaltok. Wan, Chief. Narigaten, ang mga no nakarkaro pa'y tim... Darasem, naskin niya gawin tan. Ha? Mendez, makamu kayo pa lang ditoy. Addan sa parikot na Don Leon. Leon, darasem, iparpartak mo pa'y. Wenchoda, di ka matanagan. Dagiti pulis, sinarunod ata. Anya. Ang mga no imbaga kadakwada ni Padre Simon ti inyawag kan ka ni Monica. Monica, anya ti kunan ipapaham. Agawit ka no adagos, yaya. Apay nga rod nga awan dapay. Ang mga no anyakit di ti mapasamak. Yaya, pangasin. Agbaling ka kumaan na turad. Patsang kawan ti dakis na mapasama ka data. Ikag kagumaak balasang ko. Ngam... Ha? At dagiti pulis. Mabit lang, yaya. Saan ta pa'y arumar dito sa led ko? Urayin ta ang makastruck dagiti pulis. Kumusta, P1 Mendez? Ada ka din na duktalan niyo? Ladingitek, padre. Ngam talaga asaan min ang nakita no asino dyan nagpaputok. Anya? Padre, pasensya kan. Ngam mabalin ka di amaamuan. No ape akela at apimano da Mayora. Imawag ni Monica iti amana. Ada ka no nakastrike iti arubanda. Anya? Dahil tatik pa iso. Iso nagdardarasan ang nagawid dagiti agasawa. Ket ni Hepe, nangikuyog ka dagiti kakadwayo. Ket si marunuda adagos. Anya nga min at talaga tinapasamak ising. Kaya't ni Monica ti sumaruno itay rimuar kayo, ma'am. Ngem linapdak, kinulak a delikado. Pagamuan, adda nasiputan ni Monica a lalaki a nakastrik iti arubayan. Anya? Dahita ti agpaiso, ma'am. Jak nakita jay lalaki. Ngem nakangagak met iti arimpadek a nagtaray ijay likudahan. Anya nga tanday ito ang mapaspasamak. Apay akastoy matan. Don Leon, kasayatan siguro na datao ng agbantay ditoy. Hepe, ti kayat ko laeng. Masigurado yung awan ti bagbagan ni Monica ang nakastrik ditoy. Don Leon, Day talaeng ti kidawag ka na kayo. Oray saan ka namang bili ni ti taom. Don Leon, ibagayo man kanya. Apay akas la mabuting kayo nga adda pulis kung agbantay ditoy. Anya. Adda kadilikliklikan nyo? Wano? Adda diyo kayat amadoktalan mi. Anya ka kadi, Hepe. Agdadata nga adda timang butbuteng kadagami. Ngam, kastapay laeng ti bagbagam. Mas daawak lang amin, Don Leon. Agdadatan nga agpagad kayo. Ngam kasla saan nyo lata kasapulan ti tulong ti kapulisan. Awan pa ti direktiba ni Hepe. Iso, Charlie Sierra, to P1 Mendez. Come in, over. mabit lang kakadwa. Charlie Sierra, to Ni P1 Hepe ito Mendez. mauawag iti radyo. Come in, over. Go ahead, Charlie Sierra, over.
Kumusta kayo, Titan? Anda ka din na doktaran nyo? Over. Negative, Hepe. Over. Mangibati kayo tikaduan, Titan. Kasapulang ka dito'y. Over and out. Kakadwa, nangagyot imbagan ni Hepe iti radyo. Nasken nga agtignay tayo. No siya maysa, mayatak iti singasing ni Hepe Salvador. Agmauyong kakadin, Chona. Ha? Yun? Kaya't mo kadi ang makadlaw dagiti pulis, ha? Amok ada ito agundaway ti or-orayan ni Hepe. Tapno makaalay ti gundaway amang paliiw ka na tayo. Yun. Iswa sa anak mo manugot, Chona. Jak lakit di kayat nga da pulis na nga agbati nitoy. Monica, awan mo tinakita dagiti pulis. Yaya, Di mo ka din nairupaan din na si Putam. nakaabungot, Yaya. Anya, Ngam saan nabalit akit kitaan lagi ti pulis ti na i-record iti CCTV. Barang no maambuan damatlaan mo asino day chay. Kayat mo asawan, Hepe. Imbitaran nakman ni presinto. Don Leon, amok nga dati santa apagkingkin na awatan. Ngem panunutem kuma, para matlaeng kada kayo ti aramidak. Hepe. Ngem no saan nyo akayat, jak ipilit. Nilaangan mayora ti imbitarak. Anya. Sa anak mo manugot, Hepe. Ambo met anapagkat. Saklatan ti sumurot kan ka. Pagyamanak no mayat kayo, Don Leon. Ulitet, para matlaeng kada kayo daytoy nga aramidak. Awan tirong ba nga pagtanagan nyo, amo? Naramid ko. Good. Nasaya at no kasta pogi. Tane, sumurot at kinihepe di presinto. Amo, Ulitin. Agtalikat kan ka, pogi. Namnamaag nga awan tinta ka sa mapasama. mangnamnama ka, amo. Takas itinaybagakon. Siguradon ti amin. Apay no sumurot akon. Sana yan, Chona. Agtalinaid kalaingan diti palay. Kadwaam ni Monica. Leon, madanaganak. Abangan no anya ti mapasamakan ka. Mismo ani Hepe ti katuwak, Chona. Makikalugan akon kankwana. Sukunan nagtulaingen ni Bugi di presinto. Leon, Di kagdanag, Chona. Awan ti ta sa mapasama kanya. Basta agtalinaid ka ditoy, kat bantayam ti arakta. nimot laeng Sir Leon ti simurot kada Hepe Salvador, Monica. Yaya, Apay nga ta. jak amo, Yaya. Ay, ada ka di pa'y dagiti pulis itirwar ti gate? Uhin balasang ko. Panagkunak kat saan da pumanaw. Aging gaasaan ang makasubli dito ni Sir Leon. Ipagildag iti pulis ang nagbati dito'y simbahan na pumanangak. Ngam sana ka makaid na dito'y. Mas ka na mapanak ijayan da mayora. Kaya't kumit amaman no anyan ti mapaspasama kijay. Nakasarita kon dagiti adda dito'y a pulis. Ngam santak na ipangag. Iso a kasayatan no aglipasak. Kasta ti kasayatan nga ramidat. Tapno makapanak ijay ayan da Monica. Monica, iha, di kagdanag. Saan mo't lang agbayag ijay di papam? Agawid mo't lang. Mama, Sigun ka ni Hepe, adala ang sumagmamano asaludsudan na iti amam. apay, di na pala ang dinamag dito eh. Amum gamin iha, adda dagiti banag amakuna a confidential. Kat mamati ak aday ta ti rason, no apay anila ang papam ti ingkuyog da Hepe. Ngam siyak, Mama. Dito'y nakmat a kinasarita ni Hepe. Monica, baybay amlatan ti panangikuyog ni Hepe kat ni papam. Basta agtalinaad talaang ditoy. Kontento ka ka din kadagiti sumbat ko, Hepe. Wen,
Don Leon. Ngam kayat ko lamamuan nyo. Asaan nga umdas dagiti nagsaritaan tayo. Tapno marisot adagos tinapasamak. Maawata, Hepe. Talaga mat niya min anarigat ti trabaho yoket. Kamruna ti amin. Napagkat. Ha? Iso ang maawata. Tilaeng kanayon nga daw dawat ko. Saan ko mamapasamak ken ka tinapasamak kanya kan iti pamilya. Nagbidot ka iti dayta, Don Leon. Ngamin, napasarak mo dali. Ano dayjay? Anya ti mapasamak iti dayta agundaway. Gagayem di yuliwayan adenggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.